Suan teh kah tukang Woi. Ayo. oke. Kata nanu di tukang gantungkan. Pagi-pagi masih gelap. Ada yang pakai baju merah.
Alhamdulillah jadi oke. Komandan Pangrango men. Lancar. Amin. Tong. Ngelira. Tektokan. Mainnya main. Mangga.
Tenang, tenang, tenang. Tenang. Tuh. Tenang Pak. Tenang sini saja lah. Tuh. Coba keluarkan kopinya secangkir. Iyo, ini heru teh. Bapak baru kenal. Heru gundul. Saran 7. Oh. Dulu. Mm-mm. Pos 2 Telaga Biru. Well, foto ini mah well, tahan. Rest area ranca. Kita belok ke kiri tah kadinya heula. Gek. Kali dia puncak. Kopi break.